Itu bagian dari interview. Interview itu artinya wawancara. Makanya ente kalau ngomong tuh pakai bahasa Indonesia, bahasa bule dipakai. Ya udah deh, langsung aja ke tesnya. Ente bisa hitung-hitungan kagak? Ya bisa lah, orang ane sering jual ikan hasil dari empang babe ane. Oke, 5 kali 2 berapa ya? 5 lah. Kok bisa 5? 10 lah. Lah kok 10? Nih, kan 5 kali 2. Kalau 5 kali 2 itu 5-nya ada 2. Jadi 5 tambah 5 sama dengan 10 lah. Tadi dikali, sekarang ditambah. Itu maunya gimana sih? Itu cara ngejelasin. Nih, contoh lagi ya. 5 kali 3 berarti 5 tambah 5 tambah 5. Lagi nanti kalau nanya kudu jelasin dulu. Pan tadi udah, sekarang hitung-hitungan. Tapi ini kagak jelasin yang dikali itu apaan? Ya benda lah, bisa nih, ada pensil 5 kali 3 berarti ada 15 pensil. Kan tadi tinggal bilang pensil, ya kan pikirannya jadi kemana-mana. Emang apa yang ente pikirin? Bebek. Lah, emang cara hitung bebek beda? Beda lah. Coba, bagaimana? Nih, ada bebek 5 dikali 2, itu tetap 5 lah. Lah, kok bisa? Ya iyalah, yang namanya di bebek terserah lah dia mau di genteng kek, di empang kek. Ya dia juga udah kagak ada sama bapaknya.